Le verre tinta contre le marbre du comptoir comme un glas funèbre, et ses yeux d'un bleu arctique, me transpercèrent sans un mot. « Un whisky, s'il vous plaît » murmura-t-il d'une voix rauque qui fit vibrer l'air chargé de tabac et de regrets, avant de se pencher si près que je sentis son souffle sur ma nuque, un frisson interdit qui balaya la salle enfumée du bar. Puis, sans avertissement, ses lèvres effleurèrent les miennes d'un baiser volé, électrique, qui emporta tout, mon nom, ma vie d'avant, et les murs invisibles que j'avais érigés autour de mon cœur solitaire. Paris, cette nuit-là, s'étirait comme une amante capricieuse sous un ciel d'octobre pluvieux. J'étais Benjamin, 32 ans, un architecte raté qui dessinait des immeubles fantômes sur des carnets jaunis dans un atelier exigu du Marais. Ma vie était un croquis inachevé, des nuits solitaires à errer dans les ruelles pavées, un verre de vin rouge pour noyer les échos d'un amour perdu à New York. Oh oui, j'avais fui l'Amérique pour cette ville qui promettait l'oubli, mais qui ne faisait qu'exacerber les silences. Le bar Le Chat Noir, niché au cœur du quartier latin, était mon refuge coupable, un antre aux murs tapissés de velours fané, où les âmes errantes venaient confier leurs secrets à l'oreille complice des jazzmen éphémères. Ce soir-là, la pluie martelait les vitres embuées comme des doigts insistants, et la saxophone pleurait une mélodie de Billie Holiday qui me serrait la gorge. J'étais assis au bout du comptoir, les doigts crispés autour d'un cognac tiède, quand il entra. Arthur. Son nom, je l'apprendrai plus tard, mais dès cet instant, il était déjà gravé en moi comme une signature sur un contrat infernal. Grand, élancé, avec une chevelure châtain ébouriffée par le vent, il portait un trench-coat noir qui goûtait sur le plancher usé. Ses yeux balayaient la salle avec une assurance feinte, masquant une vulnérabilité que je devinais comme un architecte devine les failles d'un édifice. Il s'approcha du bar, commanda son whisky d'une voix qui trancha le brouhaha ambiant, et nos regards se croisèrent. Pas un hasard, c'était une collision. Il sourit un sourire en coin, malicieux, qui fit fondre la glace de mon verre et celle de mon âme. « Vous avez l'air d'un homme qui porte le poids du monde sur ses épaules, » dit-il en s'asseyant à côté de moi, si près que son genou frôla le mien sous le comptoir. Je balbutiai une réponse idiote, quelque chose sur la pluie et les Parisiens maudits, mais il rit un rire profond, chaleureux, qui résonna en moi comme un appel. Nous parlâmes. Ou plutôt, il parla, et je bus ces mots comme un assoiffé. Arthur était photographe, un nomade qui chassait les ombres dans les rues de Paris, capturant l'essence des amours fugaces et des solitudes éternelles. Il venait de Lyon, mais la capitale l'avait happé comme elle happe tous les rêveurs. « Et toi, Benjamin » demanda-t-il, prononçant mon prénom comme une caresse. Je lui racontai tout, l'Amérique que j'avais laissée derrière, un amant qui m'avait brisé en mille éclats lors d'une nuit new-yorkaise pluvieuse, mes croquis inachevés qui ne menaient nulle part. Il écoutait, vraiment, ses yeux rivés aux miens, et pour la première fois depuis des mois, je me sentis vu. Pas jugé, pas réparé à la va-vite, mais vu dans ma nudité crue. Le baiser vint naturellement, ou du moins le crus-je. Ses lèvres sur les miennes étaient douces, urgentes, un mélange de whisky et de promesses non dites. La salle s'effaça, il n'y avait plus que nous, suspendus dans ce moment volé. Quand nous nous séparâmes, essoufflés, il murmura « Viens avec moi ». Je le suivis, hébété, dans la nuit parisienne. Nous marchâmes le long de la Seine, les lumières des ponts dansant sur l'eau noire comme des lucioles amoureuses. Il me prit la main, entremêlant nos doigts avec une tendresse qui me désarma. « J'ai l'impression de te connaître depuis toujours », confia-t-il, et je crus en cette illusion comme un enfant en la magie de Noël. Son appartement était un grenier sous les toits de Montmartre, un chaos organisé de pellicules photos et de livres jaunis. Les murs étaient couverts de ces clichés, des amants enlacés sous la pluie, des regards volés dans le métro, des corps nus baignés de lune. Nous fîmes l'amour cette nuit-là, lentement, avec une urgence contenue qui transforma la peur en extase. Ses mains sur ma peau étaient des cartes au trésor, explorant chaque courbe comme s'il voulait immortaliser ce moment sur sa pellicule intérieure. « Reste » souffla-t-il au petit matin, alors que le soleil timide filtrait à travers les volets. Je restai, et ainsi commença notre histoire ou du moins, ce que j'imaginais être le début d'une éternité. Les jours suivants furent un tourbillon. Arthur m'emmenait dans ses errances, nous photographions les marchés aux puces de Saint-Ouen, où les reliques du passé murmuraient des secrets oubliés, nous dînions dans des bistrots cachés de Belleville, partageant des assiettes de fromage et de confessions. Il me racontait ses voyages l'Espagne enflammée, l'Italie sensuelle et je lui montrais mes plans d'architecte, ses rêves de gratte-ciel qui défiaient le ciel parisien. Notre amour grandissait comme une vigne sauvage, enracinée dans les fissures de nos solitudes respectives. Pourtant, dès le début, il y avait des ombres, ces silences soudains quand son téléphone sonnait,
un regard fuyant quand je demandais son passé. Des fantômes, éludait-il avec un sourire triste, et je n'insistais pas, trop ivre de sa présence pour creuser les abysses. Un soir, sous les arches du pont des Arts, il m'offrit un cadenas gravé de nos initiales A et B, entrelacés comme nos corps. Pour sceller ça, dit-il, et nous le verrouillâmes ensemble, jetant la clé dans la Seine avec un rire complice. Ce geste, si romantique en surface, portait en lui les germes du drame. Car Arthur, mon Arthur, n'était pas libre. Mais je l'ignorais encore, aveuglé par l'éclat de nos nuits. L'automne s'épanouissait en une symphonie de feuilles rousses et de brumes matinales, et notre idylle s'étoffait de ces détails qui font les amours immortels. Arthur et moi, nous étions devenus inséparables, une silhouette unique dans les rues de Paris. Les matins, je me réveillais dans son lit, son bras en travers de ma poitrine comme un rempart contre le monde, et nous prenions le café sur son balcon minuscule, dominant les toits de zinc qui scintillaient sous le soleil pâle. Il me lisait des extraits de Rimbaud, sa voix caressant les mots comme une main sur la peau, et je riais de ses exagérations poétiques, le tirant contre moi pour un baiser salé de croissant. Mais sous cette félicité, les fissures s'élargissaient. Un après-midi, alors que je fouillais son armoire à la recherche d'une chemise propre, un geste banal d'amant domestiqué où je tombais sur une photo jaunie, Arthur, plus jeune, enlacé à un homme aux traits sévères, un anneau d'or luisant à son annulaire. Mon cœur se serra, mais quand il rentra, je la remis en place, feignant l'ignorance. Qui était-ce, demandai-je plus tard, au détour d'une conversation anodine. Il hésita, ses yeux fuyant vers la fenêtre. Un vieil ami. Rien d'important. Son ton était trop tranchant, et je sentis le doute s'insinuer comme une pluie fine. Les semaines passèrent, et notre routine s'installa, faite de ces rituels qui lient les âmes, des promenades au Luxembourg, où nous nous asseyions sur les chaises en fer forgé pour regarder les enfants faire voguer leurs bateaux sur le bassin, des nuits au cinéma d'essai de la rue des Écoles, où ses doigts traçaient des cercles sur ma cuisse dans l'obscurité complice. Arthur était un amant attentif, passionné, mais il y avait dans ses étreintes une urgence parfois douloureuse, comme s'il cherchait à effacer un passé invisible. « Tu es tout pour moi », murmurait-il, et je le croyais, ou du moins je m'y efforçais. Puis vint la première tempête. C'était un vendredi soir, la ville bruissait d'une fête foraine éphémère sur les berges de la Seine. Nous y allâmes, ivres de vin et de rire, main dans la main malgré les regards obliques des passants. Sur la grande roue, suspendue au-dessus des lumières clignotantes, il m'embrassa avec une ferveur qui me coupa le souffle. « Je t'aime, Benjamin. Plus que tout. » Les mots étaient sincères, lourds de vérité, et je les recueillis comme un mendiant un éclat d'or. Mais au sol, son téléphone vibra un message qui fit pâlir son visage. Il l'éteignit d'un geste sec, mais le mal était fait. Qui était-ce, insistai-je, la voix tremblante. Personne. Une erreur. Nous rentrâmes en silence, le sortilège brisé. Le lendemain, je ne pus m'empêcher de fouiller. Son téléphone, laissé sur la table de nuit, était un Pandora numérique. Les messages s'empilaient, reviens à la maison, Arthur. Les enfants te manquent. De la part de Claire. Mon monde s'effondra en un instant. Claire. Enfant. Mariage. Les mots dansaient devant mes yeux comme des spectres moqueurs. Arthur n'était pas libre, il était enchaîné à une vie hétéronormée, un mensonge qu'il avait tissé pour survivre dans une société qui encore, en 2025, tolérait à peine les amours comme le nôtre. Quand il rentra ce soir-là, je l'attendais, la photo et les messages étalés sur la table comme des preuves accablantes. Ses yeux s'écarquillèrent, puis se voilèrent de larmes. « Benjamin, écoute-moi » commença-t-il, mais je l'interrompis d'un cri rauque. « Écoutez quoi? Tes mensonges? Tes enfants qui te manquent pendant que tu me fais l'amour ?» La dispute fut un ouragan, il avoua tout dans un flot de mots hachés. Un mariage arrangé pour plaire à sa famille conservatrice de province, une femme aimante mais distante, 2 filles qu'il adorait mais qu'il ne pouvait regarder en face. Je suis gai, Benjamin. Je l'ai toujours su. Mais j'ai eu peur. Peur de tout perdre. Sa voix se brisa, et il tomba à genoux, me suppliant de le comprendre. Je partis cette nuit-là, errant dans les rues froides de Paris, les larmes se mêlant à la pluie. Mon cœur était un champ de ruines, et pourtant, au fond de moi, une braise persistait. L'amour, cet idiot résilie. Les jours suivants furent un purgatoire, je m'enfermai dans mon atelier, griffonnant des plans furieux qui ne menaient nulle part, ignorant ses appels. Il m'écrivit des lettres manuscrites, glissées sous ma porte des pages entières de regrets, de promesses de changement,
de déclarations d'amour qui me faisaient sangloter dans l'ombre. Finalement, je cédai. Nous nous rencontrâmes au café de Flore, ce bastion des intellectuels torturés. Il était là, les traits tirés, un bouquet de roses fanées à la main. J'ai tout dit à Claire. Je pars. Pour nous. Les mots étaient un baume, mais empoisonnés de doutes. Nous nous réconciliâmes dans un baiser salé de larmes, et pour un temps, l'illusion revint. Mais les ombres s'allongeaient, et je sentais, au plus profond, que la trahison n'était pas finie ou elle n'était que suspendue. L'hiver s'abattit sur Paris comme un linceul de givre, transformant la ville en un tableau impressionniste où chaque souffle se cristallise en regret. Arthur et moi, nous tentions de reconstruire sur les décombres. Il avait quitté le domicile conjugal, s'installant dans un petit hôtel meublé près de Bastille en attendant le divorce. Les nuits, nous nous retrouvions dans mon atelier, où l'odeur de café et de solvant se mêlait à celle de nos corps enfiévrés. C'est nous contre le monde, maintenant, jurait-il, et je voulais y croire, m'accrochant à ses promesses comme un naufragé à une planche. Pourtant, les fissures persistaient. Ces filles, Élise et Margot, 7 et 10 ans, hantaient nos conversations comme des fantômes bienveillants. Il les voyait en cachette, dans des parcs neutres, et rentrait les yeux rougis, le cœur en lambeaux. Elle me demande pourquoi papa ne rentre plus, confiait-il, et je hochais la tête, impuissant, sentant la jalousie ronger mes entrailles non pas envers Claire, cette ombre bienveillante, mais envers cette vie qu'il avait construite sans moi. J'étais l'intrus, l'amant volé, et cette réalité me rongeait. Noël approchait, et Paris se parait de guirlandes scintillantes, un carnaval de lumière qui moquait ma mélancolie. Arthur insista pour que nous fêtions ensemble, un sapin minuscule dans mon atelier, des huîtres et du champagne volés à la routine. Ce soir-là, sous les bougies vacillantes, il me offrit un album photo non pas ses habituels clichés artistiques, mais une série de portraits de nous, moi riant sous la pluie, nous enlacés sur le pont, nos mains entrelacées dans la neige naissante. Pour te rappeler que c'est réel, dit-il, et je l'embrassai, submergé par une vague d'émotions pures. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. Le lendemain, alors que je rentrais d'une réunion avec un client récalcitrant à un projet de rénovation haussmannienne qui me glissait entre les doigts, je le vis. Arthur, sortant d'un café près de l'opéra, enlaçant Claire. Pas un adieu formel, non, un geste tendre, ses lèvres effleurant sa tempe, un rire partagé qui transperça mon âme comme une lame. Je m'arrêtai net, le cœur cognant contre mes côtes, et reculé dans l'ombre d'une porte cochère. Était-ce une illusion? Un au revoir? Mais non, les messages que je vis plus tard sur son téléphone, empruntés sous un prétexte futile, racontaient une autre histoire. Je ne peux pas te quitter, Claire. Pas vraiment. Les filles. Et toi. Pardonne-moi. La trahison me frappa comme un raz-de-marée. Je passai la nuit à marcher, des Champs-Élysées au quai désert, les larmes gelant sur mes joues. Au matin, je l'affrontai dans son hôtel sordide, les murs imprégnés d'une odeur de solitude. Tu m'as menti encore, hurlai-je, lui jetant son téléphone comme une grenade. Il blêmit, s'effondra sur le lit défait. Benjamin, c'est compliqué. Claire est enceinte. Encore. Je ne sais plus qui je suis. Les mots étaient un poison, un troisième enfant, une encre qui le rattachait à cette vie qu'il haïssait en secret. La dispute fut apocalyptique. Je lui reprochai tout, ses silences, ses demi-vérités, l'amour qu'il m'avait donné comme un prêt à taux variable. Tu m'utilises comme une échappatoire. Un fantasme gai pour pimenter ton mariage fade. Il pleura, supplia, mais je partis, claquant la porte sur nos rêves en miettes. Les semaines suivantes furent un exil intérieur, je m'enfermai dans mon travail, traçant des lignes droites sur mes plans pour compenser le chaos de mon cœur. Paris, ma Paris bien-aimée, devint une prison de souvenirs, chaque pont un rappel de nos cadenas, chaque bar l'écho de son rire. Pourtant, l'amour, ce monstre tenace, refusait de mourir. Arthur m'écrivait des lettres quotidiennes, des missives manuscrites remplies de poésie brute, tu es la lumière dans mon tunnel de ténèbres. Sans toi, je suis perdu. Je les lisais en cachette, le cœur déchiré entre rage et tendresse. Un soir de janvier, sous une neige rare et ouatée, il apparut à ma porte, trempé, les yeux implorants. Laisse-moi t'expliquer. Tout. Contre mon gré, je le fis entrer, et il déversa son âme, l'enfance réprimée dans une famille catholique étouffante, le mariage comme bouclier contre les rumeurs, sa découverte tardive de sa vérité à un homme aimant les hommes, piégé dans un rôle qu'il n'avait pas choisi. Nous fîmes l'amour cette nuit-là, un adieu ou un recommencement,
je ne savais plus. Ses caresses étaient désespérées, un plaidoyer muet, et je me perdis en lui, cherchant l'homme que j'avais aimé derrière le menteur. Au matin, il partit, promettant de régler ses affaires, divorce, garde partagée, une vie honnête. Je crus, une fois de plus, car l'amour est un idiot optimiste. Le printemps hésitant pointa son nez, parsemant Paris de crocus timides et de promesses renouvelées. Arthur tint parole, du moins en surface, le divorce fut prononcé en mars, un document froid qui scella la fin d'une ère. Il s'installa dans un appartement modeste à Oberkampf, un nid d'artiste où ses photos envahissaient les murs comme des totems protecteurs. Nous reprîmes, prudemment, des dîners aux chandelles dans des restaurants italiens cachés, des week-ends à Versailles où nous nous promenions dans les jardins comme des amants d'un autre siècle. Cette fois, c'est pour de vrai, jurait-il, et ses yeux arctiques, brillaient d'une sincérité que je voulais désespérément croire. Mais le passé, ce vampire insidieux, ressurgissait sans cesse. Claire, maintenant mère célibataire, l'appelait pour les urgences des filles ou une fièvre nocturne, un chagrin d'école et chaque fois, Arthur partait, le visage assombri. Je l'attendais, rongé par l'anxiété, imaginant des réconciliations secrètes. « Tu l'aimes encore » demandai-je un soir, après son retour d'une telle veille. Il me regarda, blessé, « Non, Benjamin. C'est de la culpabilité. Rien d'autre. » Mais la graine du doute avait germé, et elle s'enracinait profondément. L'été arriva, torride et langoureux, transformant Paris en un four sensuel. Nous partîmes en escapade à la Côte d'Azur, un cadeau qu'il s'offrit pour nous une semaine de plages azur et de nuits étoilées. Là, sur les galets de Nice, nous nageâmes nus dans la Méditerranée, nos corps enlacés par les vagues comme par le destin. Il me photographia, vulnérable et libre, et ces images devinrent nos talismans. « Tu es mon œuvre maîtresse » murmura-t-il, et pour la première fois, je sentis que l'équilibre revenait à un amour mature, forgé dans le feu de la trahison. De retour à Paris, le drame frappa sans crier gare. C'était une soirée d'où, l'air lourd de jazz et de sueur dans un club underground de Pigalle. Nous dansions, collés l'un à l'autre, quand son téléphone sonna au clair, encore. Cette fois, ce n'était pas une urgence enfantine, « Viens, s'il te plaît. J'ai besoin de toi. » Il partit, me laissant seul au milieu de la foule pulsatile. J'attendis des heures, buvant pour noyer l'angoisse, jusqu'à ce que l'aube grise filtre à travers les volets du club. Il rentra au matin, les traits ravagés, une valise à la main. « Qu'est-ce que » balbutiai-je, mais ces mots me coupèrent le souffle, Claire a tenté de se suicider. À cause de moi. De nous. Le monde bascula. Elle avait découvert nos photos sur son ordinateur des preuves irréfutables de notre amour et l'avait confronté, un couteau à la main, les filles endormies à l'étage. Il l'avait désarmée, appelé les secours, passé la nuit à l'hôpital dans une salle d'attente infernale. C'est ma faute, Benjamin. Tout ça. La culpabilité nous engloutit comme un tsunami. Je le serrai contre moi, murmurant des absurdités réconfortantes, mais intérieurement, je hurlais, pourquoi nous ? Pourquoi cet amour devait-il détruire tant d'innocents ? Les jours suivants furent un cauchemar bureaucratique, déclaration à la police, thérapie de couple imposée pour Claire, audience pour la garde des enfants. Arthur s'effaça, absorbé par ce vortex familial, et nos rendez-vous devinrent des textos sporadiques, des « je t'aime » échoant dans le vide. Le point de rupture vint en septembre, lors d'une audience au tribunal. Je l'accompagnai, un soutien silencieux dans la galerie des perdants. Claire, pâle et brisée, témoigna d'une voix chevrotante, « Il m'a trahi, mais je l'aime encore. » Pour les filles. Arthur, au banc des accusés, baissa la tête, et quand son regard croisa le mien, il était vide, un homme vaincu par ses propres mensonges. Le juge accorda une garde partagée, mais le mal était fait, cette nuit-là, il m'annonça, je dois retourner avec elle. Pour elle. Pour la stabilité. Le choc fut physique, un uppercut au plexus. Et moi, criai-je, les larmes coulant comme un fleuve en crue. Toi, tu es. Il s'arrêta, incapable de finir. Un amour impossible. Les mots étaient une lame, et je partis, errant dans la nuit parisienne, le cœur en charpie. L'automne revint, implacable, avec ses vents qui balayaient les feuilles mortes comme les illusions fanées. Paris, ma ville amante, devint un mausolée de souvenirs, le pont des Arts où notre cadenas rouillait, solitaire, le grenier de Montmartre où nos rires avaient résonné, le bar du Chat Noir, témoin muet de notre chute. Je m'enfermai dans mon atelier, plus que jamais,
traçant des plans grandioses, un centre communautaire pour la communauté LGBTQ+, un havre pour les âmes brisées comme la mienne. Le travail devint ma thérapie, un exutoire où je canalisais la douleur en ligne pure, en espaces ouverts. Arthur, de son côté, reprit sa vie conjugale, un simulacre amer pour le bien des enfants. Il m'écrivait sporadiquement, des nouvelles des filles, des regrets voilés, un « tu me manques » qui me torturait plus que le silence. Je répondais peu, protégeant les lambeaux de mon cœur, mais au fond, je savais, notre amour n'était pas mort, il hibernait, attendant un printemps clément. Le climax survint un soir de novembre, sous une pluie battante qui noyait la ville en un déluge biblique. Mon téléphone sonna. Arthur, la voix brisée, viens. S'il te plaît. C'est la fin. Je me ruai chez lui, l'ancien appartement de Montmartre qu'il avait racheté après le divorce final. Claire avait trouvé la force de partir, emmenant les filles en province pour un nouveau départ. La porte s'ouvrit sur un chaos, bouteilles vides, photos déchirées, et Arthur, assis par terre, les yeux vitreux de whisky et de désespoir. Je l'ai perdu. Tout. Il sanglota, et je m'agenouillai, le prenant dans mes bras comme on berce un enfant. Les mots jaillirent en torrent. Claire avait refait sa vie, heureuse sans lui, les filles le rejetaient, le voyant comme le traître qui avait brisé leur mère, son travail s'effondrait, ses photos refusées par les galeries qui flairaient le scandale. Et toi? Je t'ai perdu par ma lâcheté. Pour la première fois, il avoua tout, les nuits avec Claire pour apaiser sa culpabilité, les rendez-vous secrets avec moi pour respirer, cette double vie qu'il avait vidée de son âme. Je l'écoutais, le cœur serré, et au lieu de la rage attendue, une compassion immense m'envahit. Tu n'es pas un monstre, Arthur. Tu es un homme qui a eu peur. Nous pleurâmes ensemble, puis fîmes l'amour sur le sol froid, pas avec urgence, mais avec une tendresse infinie, un pardon muet. Au matin, sous un ciel enfin clair, nous parlâmes vraiment, de thérapie, de reconstruction, d'un avenir où l'honnêteté primerait. Le dénouement ne fut pas un conte de fées hollywoodien, mais une humanité brute, à l'américaine dans son optimisme résili, à la française dans sa mélancolie poétique. Arthur s'engagea en cure, je l'accompagnai aux réunions anonymes où les âmes queer se confiaient sans phare. Nous reprîmes, lentement, des cafés platoniques qui devinrent des dîners, des promenades où nos mains se frôlaient sans se toucher. Un an plus tard, sous le même pont des Arts, nous attachâmes un nouveau cadenas, pas d'initiale cette fois, mais une phrase gravée, amour vrai. Aujourd'hui, en cette fin d'hiver 2026, nous vivons ensemble dans un appartement lumineux du Marais, entouré de ses photos et de mes plans réalisés. Les filles viennent parfois, curieuses et timides, apprenant à aimer leur père tel qu'il est. Claire, de loin, nous envoie des vœux bienveillants à une femme forte, guérie de ses plaies. Notre amour n'est pas parfait, il porte les cicatrices des trahisons, des doutes, des nuits blanches. Mais il est réel, forgé dans le feu, et dans les rues de Paris, il fleurit comme une vigne indomptable. Car au bout du compte, l'amour n'est pas une ligne droite, mais un labyrinthe de courbes et de retours. Et nous, Arthur et Benjamin, nous l'avons traversé, main dans la main, pour émerger plus humains, plus entiers.